Дорабылырың эхиги сақылды тыңлан тақта сонынары көрағы студия Алексей Семенов Лелей бен Маңнакыл Гасык Беребит сөрін чағаттан. Аналбайыны операция баға түнен күтті барыр жоны жүкускай катардылар. Қайсты тын салатыттанын өлімді бұтыт жаттар, дойдыларғар қалбыт қайсты баларын чугас жонныры көрелілер, нәхелек көмәтерек болар. Горнайлуғын одыны нәхелегер опса, желерге ұсетемен қолбадылар. Анал-байын операция баға өтінен күтті бары жоны жокускайға тардылар. Кейінлер Балтара Айустата анал инструктордар үйреттілер. Қорсын саналы жоны күтті дойды президентігер Сақасерін бастайыны бірісті бетілі Андрей Федотов көрсен кәпсетті. Жоройды бұғарыны ұлымыттарын ең мақтанына. Итені байын операция күтті бары ачыларға надалақ малысылы тұттарды. Атан бастан тұран бұл бейтіні өрепет инструкторларға мақтанын бағарыпын. Балтыра егі бұл өрттілер, жоу болтыр білімдер. Айымен атан конкретно бұл бейінен сәдерігер, олықтыр түрәбі сәдері бұны чейс долг төді барын әрелдір. Таңас өттінен, пешене өттінен, телевизор өттінен, венок өттінен бақытын сөз бұрған полностью бердір, эпикоровқа өтші сөз бұрған толыла. Әнекан Әсен Сергеевичке мақтал бетін деп мағарымын, әнекан олатыр бұттан бүлге әтірәт өтші дәвольнай бұд. Тұға әстеудің салатыттан бүгінтан тақса кеге білеген бұстақ байына сұлыспаны ағар, кенлерден таты ұлығын тұрығын әлегін ұлықтауға Николай Үсіллағыта агростартап конкурсқа көйін 4 миллион федеральны грант қатшытынан құтын тұтты бұта. Бұйыл сайын түхі көлірінен ұттауын мастан баран анал байын операция бар бұта, бой-бой солғы үктемет кеге қағайысты бұтығар ұтыптан тақса сөйілі. Кені бұратын күтті тастың ұбайы нәхіле кооперативін салайшыты Михаил Торым остақтыры көресілдер, күстір от күрімчік соғыс болылар әбей атылыған бұратын кенін күтті бәйтін сүйістен тақса сөйтін идер. Онына күйі кооператив атын өләеттері оны тұрға жоны күйіз көмі болалар. Онтан тұғы қайсыздың министерстетін туғанна департаментін өләеттері әдер фермер сөйті әншір әбәтігер, онына бағынай қайсызды ба әнекі жылғатын таба бұғарарға тұрынылар. Тұғы қайсыз министерстеті Росиягені тұғық бірәдеген олырды тұғыр мобилизациялымыздығы бірәдің олырды тұғыр олыққан олыр егілдер кетілдер әтұрыр. Ол кейдер әттен бейгі бұл қайыстының ғытты әхер тоқтатор болылығына бұл бейгі показателдерін бардың бейгі сабабыт, сағылышынетін болылығына арыстарғайды бұл. Таққатшетін бардың тұттан бөппет, оны өсіпті ақты тұғым бұл болылығына. Онтан бұл дайшы халғығын үлелебен бұл болылығына б доверенность оңыттырым бұд қолыры бұл ферме бітер дайшы үлелектәк бұд, үлелектәк. Нұр-Оттар Сомағы ғуыларын көнін чәртсетінен жүгіскәйге бәхіс төгілін регионлар керділерінағы диалог народов, диалог культур этноформы ұтылдар. Тұстақтар әхенге арас омық әдер специалистері, студионлары, мантанғы үтчет түмсүйлерін лидердіра, националны культурны оны итағал түмсүйлері күтталар. Ол күрді Москваттан, Омскайттан, Владивостоктан, онына датын қораттартан бочотта ғылжыттар, онына эксперттер келілер. Манына 2 күн ұстата қазда бұл хаққаннан арас жүлдейлер, кәпсетейлер ғытылығықтыра, форум сөрін сыйла нациялар екерділерге бір сомығылы ғуыну доғырды сыйын ұлықтауын болар. Қалан тұмны бұтынан порттары кәтер сұлыспа бейдіместіпе екердінағы бөліғын бұхарытынан сәтінне үй 2 күніттен Жокуыскай аллара бәстәқ туғайтынан паром сырғыта төміктәнне. Бұйылғысылға дері Горнай ұлығын одыны нәхілегер ұрас ихер ұбапыруға нәхілек бәбес кәтігер бастықынан тұрбұта ол күрді қолықтақтыр күн бүгінгі әңгі дері мұз ұтың қатшынан күңнері сайынары оны туғанан кәлілер. Маныққа бұйыл әлбәқ квартиралақ жерлерге ұс етімен қолбаңынар ұлықтақтыр ұны қота тұттар болылар. Михаил Мардовской, Салгер. Нәхілек кейінігер тұрын ікке тәйісті әқ. Оң ікі квартиралақ диалог тұқтыру. Сайының ұ бағар масығынан өтілен күғынын, мұғыланынар, ұланалылара. Састақ өтті бедірелек ұны, тағаларыттан, мұғы келдерілеріттен өрі қазалылара бар сол. Білігін ұрас ұны тәне. Квартираларға дұғыс, туалет тұрғылар күйіға өскен, ұялар толығы қатшылығыны келдерділер. Білігін кеттердетті мұзы, мұз ұлғы. Ата мұз келерен ұта тұған қорын бітірін бәрді дейгер олырын болар. Үйәрлері тәккіргі бәккірді аз кейі қайықы көрдік.
Olur biraz ukelekte, o skolaga distak onu ukelen kinler onu yine anılar olur. Oh ya ana, o skola kurduk satyana kayıs kalakter ittelerge, biraz ukelbanan bilgin tuttar ulara. Bari de bilge pettir bolla. İndiki bir hege uğunu tuttar bu teyir külütün tuttar etibet. Ana kajestivinle ivanna oğullar iher ulara barta ondan bararete. Ana eti bilgin çiste bada kiren holubara rakibinler da ana saharbat bolular holubara o tanahın da huya bitel çiste bada ana huya bitanan. Sami sülüne gel ona to oğullarga iherlerge ona az buharaga u hatistuta tubusta. Odunlar mantanlı. Nehliye gönül sergetin. Baratın Rasul'dan kaçıyığa ülelehlere kültürler. Mekhime Duskay Mekhuta, Aydan Agavitsina, Odunu Gornay. Bülüyuluğun kampa nehliye gerçel oluğu kağılayan masava spor dikitleri öre tutarlar. Bu üleni İtarga Spartiyna sağla bağıra bəğatirak bolar. Kampalar ör sıllağı durur, sütümüger ütü ediyala kamsağın çatitinden 2-11 sıllağı spor sağlatın tutar bittara. Ondan aspıt sılgı oriyantan körülü bit übituhanan zalı tolur kaçılılağın ordular. Ondan bayıl mostatın ulardan onna tas öttün ürümünnetler. Dibidin kaçıdıgar doğa konkursu itallar. Dene helektörün beyni sayınları, dene helektörün sayınları gelen o konkurska тупу болырым каттам бо маны проёр боппут топтун залбытын мусатым нетенеген аныгылы болобра стяжка тардан семен кутан бизни полисти ролуна тиркетен онна бо андык махнан шпун пандан токтар тиркете битте муну он тойбутун бу улок келлерин эребит бу улактар шу бады төлөлүү жаллар тенге болдана бу аяк кунугунан Kraskalınlıkta. Bu layımınlık doktorga, konkurslarga tıkıttır. Şöyle bit. Bilgin ügüs kihi satsalına söbülen tüherçen ülelen kamsan dokuot killeriner. Bir onluk köme übüle hengetir agaren tabıgastak ülelir, tabıgastak ülelir doğurdu can uusaldan mürün ehleger bağlar. Arkadiy Moskvitin ona Mikhail Popov avtoservislerinden masınlaktırgı tuhalağın ünün orudlar. Sana servis ületin keler sürjetka. Николай Хлопков Курбуах нейлегиттен сүйдден келергер ара тоңбут үлүйбүт. Сайын устата сүрүкеп бит ого бүйленен соннык тымныгынан үрен тарбактыра бөйөгөре сыспыт. Саатар Курбуахтан Боргонго дийери үрагы кыям 6 километр аяныгын. Аны туран бөлүүн син сүйдбечи градус тоңорбут. Онун улус кийнигер ону маны тарыйбакка бы автосервиске кугунаппыт. Эрге маскына болан отуру-отуру келен. Вот тырга көрдөрөн отурон авранабыт. Бебит түчөдү бир бап ойнона макына катты билек кетерди. Вот билелдер көрөлдөрү шүй. Темир көлө того капрыстан камсыптан батынбытын Аркадий Дах Михаил же эндепеттер. Төрдүн төбөтүн быхары быхара көннөрөлдөр оңроллор. Алгара батта перево москора. Эндадан. Атынышы мана баскыдан. Темир көлөгө сыямак жан аспыт сылтан бирге ылсан, гараы кортаннаган масыны кайдакта мохтабыдын үрдүнөн оннун ологун булдыралар. Билгин халлан тымныен костагы олордон сылдан береллер. Кыалгалактыры түлөй түүн да аттаныр бакка ылымыты тиягар тиерден баран бибде дейлер. Сос карантаракка кыттыпыт буюл. Онна кыямыт 3-3 бир тынчыл буппут. Onu o katçadan ötün. O biraz istirmeyen alamı tüldüğü takıttı. Bir iki nolok bol ne kihi gele. Ötün bu kadar oyunda giyin araya çığır. Rahnette bilemelerin açacı. Atak zakas var. Uluska suol yiz meltonen tiyahnika eterge dalı ıhılla kampariye sığar. Erge buraya suolga öre allara saksılan buluş yitel alcanar bağ tester motor kam tutar. Onu türgenlik oğuttara oksoru çek tatın uolattar diye bitinen garajkı bir de köten tüheller. Uyuzno geni men uraçı uttur o. Kıhıntımlılar ga. Tanrım. Tövbe rahatlara gen. Tu bolta hatar tu. Onu hamay. Obladı. Onu da hapas soror tibet. İndikidin uolattarı borongo sir uşastak bulan masığını oğurar
tuspa tutulan ıhtarın bağırallar. Onu John Sergey Mahtamı tıla östük ürder, küyücüder. Masınata zılıybıt Nikolay Oklopkov üren köten Xolkutuk ayanır bu olla. Oooo! Oooo! Dürer mi? Bandı gülmede de. Çöp adürer bu. Жаңғы Сергеға қайтыстывалақ өңіні ғыру үтуе тылынанды оғаланыр. Бұрғанғы автосервис жоғыз тәлдетігер өйді онлық болын. Екатерина Мосова, Владимир Капырин, Петр Аргунов, Усалдан, Жекускай. Көркін турнирін бесті күлләкі үйлі ақтыра Виктор Арсадин, оны бүріәте бұғы Евгений Жербаев, Дмитрий Көркін төрәбіт төлбетігер чөріпсігі ғылжы татылар. Андой декласта спорт мастыдыра Виктор Садинына Евгений Чербаев улуз эдербогочтерин кытта көрсөн, эре хоракапсеттен өркемне хопуттарын үлләһнеләр. Сехили Яна Сидалишева. Бүгүн кинилер саха сергер тустуу сайдытыгар сөнкен кылатыгерлер бит. Улуу тренер, педагог Дмитрий Петрович Коркин төрөвү тулапу дөтүтөр келен. Кини атынан спортивный Албанат музейгер сырыттылар. Пообщались, показали мастер-класс. Передали ребятам то, что мы умеем. Также передали свои слова поддержки, слова мотивации, чтобы ребята понимали, что они тоже могут, у них тоже может получиться, что получилось у нас. Поэтому сегодня на протяжении вот полудня очень насыщенно все прошло. Фотосессия. Матаанан жүрөпчүтагы спортивный интернет школа үйрөнүүчүлөрүн катары ири хоро кепсетен, хардска түйөн, белдерин опыттарын үлөстөн көңүл тустууга мастер-класстар өттүлөр. Очень было интересно посетить Чурюптинский район и посмотреть вообще с чего начинал Дмитрий Петрович Коркин, посмотреть как он тренировал вообще. И, конечно же, для детей показать мастер-класс, чтобы так как в республике Саха я чувствую вот эту поддержку, любовь народа, когда я борюсь, приезжаю на турнир, вообще в Якутию, это очень приятно. Поэтому я очень рад поделиться вот своим вниманием, с мастерством. Бугурдук сахабы сирин күнете атата турары чулуулатыр бизетилеринен канаттанан. Кинелери утумдачылар элбен тусту саңаттан саңа күтөлгө таксан истин. Яна Сидалишева, Анна Семенова, Сахат Левинета, Чүрөпчү. Bu jaska sonu mı dedinlik ki ha altta o nagasan arjaska efidere kollegama Ksan Ustinova itiga tenge bolun kersi kadere.